Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja Novemboror 4 tarík, cúkkurbare, 2016. Añí ókkota Idris ottú e hotágan fusár loito sai. Ki buli hoilé, ókkota Idris, 2012 mazé toré ki Ruáingga ókkole lorail de, náki e hókumot ibáye lorail de? E militari hókumot iye asé de ki ibáye lorail de? Decóttu neeli zagói foijjil de, náki añára Ruáingga koume lorail de? Toré Ruáingga koume zulum ki goijjé de? Ar hókumote toré eddin duk gorí añárar koume duniyai óitte raijjo no rakíyore, duniyar kuna kuna zar zendilla gorí fare endilla kucíc gorí aijja uggwá tim ainne de, e tim ibáre tui. Endilla uggwá etodin na kucíc goríyore duniyar añára Ruáingga koum hoiyore mori zaiyore, zeçé fa, fot dóri fare, hátot dóri fare, háñdi fare, rañdi fare, añárar koume duk fadde inolla buliyore. Aijja edin duk goríyore ainne de tim ibáre. Tui keén goríyore hotá yián hoiyore duñrai di faijjós? Kiyá tui Ruáingga koum no niki? Ar Ruáingga koum óile, ói tákile, tui yián kiyólla endilla goijjós? Tuáñrar ene kessú no, ar zaga no. Tuáñr foida óiye loti, zaga yiánor mazé Boli Bazar uore aiyé Boli Bazar giya. E zaga yiánor foida óiye loti. Zulum no gore de ki asé, añára hosai tui. Añára iye, e zulumor zoriya tui neille de manúic hoi farar na. Toi, tui aijja yián kiyólla hoili? Ar hítarare héçe no táile tottú age goijjé de yián hoór foribo na, tui bekkí zanos de no na. Toré Allaye ze makan dila diye de, uggwá banai dil de no na. Tui bálai goijjós de asé, nai de hé, hoite no. Mogor yiánor mazé tui endilla kiyólla goillí? Tottú to sisi bekkí hoó óito, añára endilla ek farattú ek farat zai no fare, maincé hána hái no fare, ki nam hoó de, ziyólor mazé bát óile de óra. Ek farattú ek farat zai no fare de ziyólot rakíle bát fare. Ek farattú ek farat zai no faille, ítare bát hone de? Ziyólor mazé hoó de, ziyól hotán, yiánor mazé maincóre duwa nun ók, faní ók, fet no more fán bát to de. E ítare bát hone fa? Héndilla tokolifot asó de manúic, híinore tui ere kessú no, folana dosana hois buli duniyar website-ot aiccé de no na. Tui yián tui goijjós ki? Toré no goríyore duniyai hare goittó, añáre juab de sai tui. Tui endilla keén hoiyós de, añí tottú kilif baiggí. Yián saiyóre tui fori kilif di fara, tui ki hoiyós de? Tim ibáre tui ki hoiyós de, tottú yián juab diya foribó. Fura Ruáingga koume saá de, añí gaga saá de no. Fura Ruáingga koume tottú juab yián saá.